Электронлӑ вулавӑш йӗркелеме Раҫҫей Президенчӗн гранчӗ пулӑшӗ. Ӑна республикӑри ачасемпе ҫамрӑксен библиотеки ҫӗнсе илнӗ. Укҫапа чӑваш ҫыравҫисем ачасем валли проекта пурнӑҫа кӗртӗҫ. Республикӑри ача-пӑчапа ҫамрӑксен библиотекинче ӗҫлекенсем хальхи ӑрӑва вулама хӑнӑхтарас, кӗнекепе туслаштарас тесе нумай тӑрӑшаҫҫӗ. Вулавӑшра тӑтӑшах тӗрлӗ конкурс, вӑйӑ, ӑсталӑх урокӗсем ирттереҫҫӗ. Килте лармалли тапхӑрта та ачасем кӗнеке онлайн вулама пултараҫҫӗ. Библиотека сайтӗнче чӑваш ҫыравҫисем ачасем валли база пур. Ӑна 2004 ҫултах йӗркеленӗ. Унта литература халӑх сӑмахлӑхӗнчен пуҫласа паянхи кунччен мӗнле аталанса пынипе паллашма пулать. Ҫавӑн пекех халӑх юррисемпе юмахсене те кӗртнӗ. Ҫак базӑра фольклорсӑр пуҫне, чӑваш сӑмахлӑхӗсӗр пуҫне, ҫапла калӑпӑр-ха, унсӑр пуҫне тата чӑваш ҫыравҫисем ачасем валли 19-мӗш ӗмӗртен пуҫласа паянхи кунччен ҫырнӑ хайлавсемпе ҫав ҫыравҫӑсен пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен информаци вырнаҫтартӑмӑр. Кашни ҫыравҫӑн хӑйӗн уйрӑм страница. Ҫав страницӑсенче вӗсем ҫыравҫӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне библиографи списокӗ вырнаҫтарнӑ, вӗсен кӗнекисемпе, вӗсен пултарулӑхӗсем ҫинчен ӑҫта вуласа пӗлме пулать, хӑш кӗнекесенче, хӑш хаҫат-журналсенче ҫав информацине те вырнаҫтарнӑ эпир. Тата вӗсен кӗнекисене вырнаҫтарнӑ. Уйрӑмах кашни кӗнеке уҫӑлаҫҫӗ, ачасем вӗсене уҫса вуласа пӑхма пултараҫҫӗ. Библиотекӑра ӗҫлекенсем базӑна хальхи информаци хатӗрӗсене тӗпе хурса ҫӗнетме шут тытнӑ. Ҫакӑн валли ятарлӑ проект ҫырнӑ. Вӑл Раҫҫей Президенчӗн грантне тивӗҫнӗ. Укҫа-тенкӗпе электронлӑ вулавӑш йӗркелеме усӑ курӗҫ. Сӑмахран, халиччен вӑл базӑра пирӗн уйрӑмах текст ҫинче пичетленӗ оцифрованный документсем пулнӑ пулсассӑн, халь вара эпир хальхи ҫыравҫӑсен, уйрӑмах ачасем валли ҫыракан ҫыравҫӑсен хӑйсен вуланӑ аудиозаписӗсене те вырнаҫтарасшӑн. Ҫак япалана эпир чӑваш телевиденийӗпе, радиопе пӗрле йӗркелесшӗн. Унсӑр пуҫне тата эпир ҫак базӑна ҫӗнӗлетнӗ май тӗрлӗ конкурссем, тӗрлӗ вӑйӑсем, квестсем вырнаҫтарасшӑн, ачасене интереслентерсе ярасшӑн. Электронлӑ вулавӑшра чӑвашла тата вырӑсла 4000 яхӑн виртуаллӑ страница пулӗ. Унта 75 чӑваш ҫыравҫипе поэчӗн 1800 ытла сӑвӑ хайлавӗ упранӗ. Кашни кӑмӑл тӑвакан вӗсене онлайн вулама тата итлеме пултарӗ. Унсӑр пуҫне материалсене интернетран кӑларса илме май пулӗ. Библиотекӑра ҫамрӑк ҫыравҫӑсене те хавхалантараҫҫӗ. 3 ҫулта пӗрре ачасем хушшинче ҫӗнӗ ятсем уҫатпӑр конкурс ирттереҫҫӗ. Чылай хӗҫсене ятарлӑ кӗнекере пичетлеҫҫӗ. Малашне ӑна та ҫӗнӗ сайтра вырнаҫтарӗҫ. Ҫамрӑксем паян ытларах интернетпа усӑ кураҫҫӗ, унти майсемпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та электронлӑ вулавӑш ачасене тӑван литературӑпа ҫывӑхрах паллашма май парӗ, теҫҫӗ проект йӗркелӳҫисем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Владимир Синдеев.